El Policía Local junto con el Licensing Office, DTI, LTO, Highway Patrol Group, ya condució operación contra con el magatienda, quien ta vende magatambucho del motor substandard antes de largar el grupo. Ya tiene pa meeting na conference room del Central Police Station para planearse onde tienda hace una. El target del grupo amo el tienda onde taman modify con el magatambucho del motor. Sa ngayon, titingnan natin at because we have visitorial power when it comes sa mga ganyang bagay, kasama natin ang DTI, yung mga substandard, kung meron tayong makita, that will be the basis for us to recommend ng sabi natin closure or whatsoever. Na operasyon, ya pwede inspeksyon na el grupo sa isma gatienda. Todo tabende mga substandard tambucho. Pero el cosa ya hace el Joint Task Group. Amo ya dali warning con el mga tienda. Ya procura para esconder el mga tienda con el mga substandard tambucho. Sigun con Superintendent Bonifacio Arañas, ya dali lang sila warning con el mga dueño. So, amo gali no, since this is the first time, part of our campaign against drag racing, pati este mga nuisance. So, tama dali lang kita ko nila anay warning. Akil mga kusa kita ya mira mga modified mufflers, tamanda kita kel manfix ya na it must be with a specified standard na akil hindi alboroto. Puwera pa na baga tambucho, LDTI y también el City Licensing Office, ya chequea también con el di ila maga lisensya, si tupaw ba na di ila maga negosyo. Oh, so since LDILA business permit is on motor parts, selling of motor parts, so siguro pwede kita man advise ko nila man add line of business el manufacturing of pipes. Durante la operación, mientras te inspeccionar con el maga tienda, yakuin atensyon del mga pulis, dos mga motor, kaya aquel tiempo tamandaman modified con el di ila tambucho. Si, the last time akil yan inspection kami alya na Navarro akil shop, talya tamin kil dueño del motor, mandali mo modified yung motor. We'll already give him a warning na no may ara ika dos beses akil, so nisita kita man confiscate and then issue TOP. El mga inspeksyon del mga tienda, kita bende mga spare part, parte lang este con el mga reklamo del mga vivientes acerca con este mga alboroto muffler. Joseph Sosobrado, 105.9, Imidya mo, FM. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. Follow us on Twitter at eMediaMo. Watch us live through our website www.emediamo.tv. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. You may subscribe on our YouTube channel, YouTube/eMedia Zamboanga. Subscribe now.